Prosesu investigasaun ba kazu dezentendimentu entre pesoál saúde no pesoál polísia destakadu SNI iha Hospital Nasionál Guido Valadares, daudaun ne'e la'o hela. Iha loron 24 fulan Dezembru tinan 2022, akontese dezentendimentu entre pesoál saúde no pesoál Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé destaka iha Servisu Nasionál Intelijénsia, iha sala ICU Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Relasiona ho akontesimentu ne'ebé públiku akompaña liuhusi média sosiál Facebook, hamosu komentáriu barak kona-ba atendimentu enfermeiru sira iha HNGV. Nune'e kinta-feira semana ne'e, portavós PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo Araújo, liuhusi konferénsia imprensa informa, iha loron 24 fulan Dezembru, oras tuku 3 liu minutu 15, akontese duni dezentendimentu entre pesoál saúde no pesoál polísia destakadu SNI iha sala ICU Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Iha dia 24 de dezembro de 2022, mais ou menos oras tuku 3 liu minutu 15, iha fatin Hospital Guido Valadares, iha salaun emerjénsia, akontese duni dezentendimentu entre pesoál PNTL ne'ebé mak agora daudaun destaka iha SNI. Nia prosesu la'o hela, i agora daudaun Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o hela nia prosesu, i agora daudaun nia ho númeru NUC auto partisipasaun 0220/22. Ne'e mak agora daudaun, dala ida hetan prosesu sei la'o hela. Atu klarifika motivu husi akontesimentu ne'e, parte investigasaun sei bolu mós sidadaun sira ne'ebé espalla informasaun iha média sosiál no hirak ne'ebé asiste akontesimentu iha fatin. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.